sekarang kita buka yuk kita ini. Surprise under wrap. Saya buka ya. Ini kaca pembesarnya. Saya pegang. Mana kaca pembesar itu tadi? Sini. Nah, kode pertama ini mahkota. Ya, mahkota dan berlian. Ayo Latisha pencet. Baju lucu banget. Kasih lihat sih. Nah itu tadi buka bajunya. Sekarang kodenya. Yuk kita buka sah. Pencet ini. Siapa ya? Ayo.
pakein ke semua ke LL-nya ya. Nah, dari gambar ini yang Latisha punya yang mana sah? Oh iya, namanya Scribble. Kita pakein bajunya ya. Yuk. Nah, teman-teman, si Scribble sini, dia kalau dikasih air tuh, nanti dari mulutnya keluar air gitu. Kayak bubble. Kayak bubble. Coba ya kita taruh air yuk. Yuk. Nah, teman-teman, sekarang kita coba masukin ke air ya. Tisanya ini bunyi. Nah, ini kalau dipencet ya. Oh, sama Tisha. Sama Tisha. Wah, dia bisa nembak. Nih, dia bisa nembak, Sa. Bisa dijinjing.